Syekh Muhammad bin Abdul Karim Al-Qadri Al-Hasani Al-Samani Al-Madani Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi ala ni'amihil mutawatirah wa ayadihi mutakasirah wa minanihil ghamirah. Wassalatu wassalamu ala sayyidi ahli dunya wal akhirah Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Amma ba'd. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala inna awliya Allah la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Lahumul busra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Wa la tabdila li kalimatillah. Dzalika huwal fawzul 'azim. Wa qala ta'ala aidan, inna akramakum indallahi atqakum. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man ahabba an yakuna akraman nas falyattaqillah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika insyaallah minasyahidin. Syekh Muhammad Abdul Karim bin Abdul Karim As-Samani dilahirkan di kota Madinatul Rasulullah SAW pada tahun 1132. Beliau dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi walinya semenjak beliau berada di dalam kandungan ibunya. Sebagaimana perkataan beliau, ujar beliau, alhamdulillah, aku dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai walinya selagi aku masih berada di dalam perut ibuku, serta aku dipeliharanya. Nah, oleh karena itu beliau mulai lagi kecilnya sudah melazimkan taat dan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampai beliau meninggalkan daripada adat atau kebiasaan yang dilakukan oleh kebiasaan orang dan menegah hawa nafsu hingga daripada yang halal sekalipun. Tidaklah tidur beliau pada waktu malam hari, melainkan sedikit jua. Dan apabila beliau diberi bantal oleh orang tuanya pada ketika mau tidur, beliau keluh kesah atau gelisah sebagaimana orang yang sakit. Juga dengan beliau disuruh oleh orang tuanya masuk ke dalam siwan, yaitu tempat makan makanan, karena beliau ingin diberi makan oleh orang tuanya. Manakala selesai beliau daripada makannya, dilihat oleh orang tuanya makanan yang disediakan atau disajikan seolah-olah tidak dimakan oleh beliau. Lagi pula beliau membanyakan puasa sunat dan mengerjakan riyadhah dan menjauhi daripada lezat dunia atau kesenangan dunia hingga daripada yang halal sekalipun. Beliau selalu mengakalkan musyahadatul wujud dan muraqabah, suka beruzlah, artinya mengasingkan diri atau menjauhi daripada bercampur dengan manusia dan masuk khalwat. Arti musyahadah, ru'yatul asya'i bidalail tauhid, artinya dilihat asya atau makhluk dengan menunjukkan asalnya khalik atau wujudnya khalik. Arti muraqabah, istidamatu ilmil abdi bi'itilahi rabbi alaihi fi jami' ahwali, selalu meyakini hamba dengan memperhatikan Tuhannya atas dia pada semua keadaannya. Di saat beliau menjalani jalan thariqah,
dan hakikat. Beliau berpakaian dengan sempurna, rapi dan indah. Kemudian datanglah kepada beliau Tuan Syekh Said Abdul Qadir Jailani membawakan baju jubah putih. Maka dipakaikanlah baju jubah putih itu oleh Tuan Syekh Said Abdul Qadir Jailani kepada beliau hingga sekarang. Kata Tuan Syekh Siddiq Al-Madani, yaitu khalifah dari Syekh Muhammad Abdul Karim As-Samani Al-Madani, beliau mengatakan kepada murid-muridnya, janganlah kalian mungkir kepadaku sebagaimana sebagian orang-orang Madinah mereka itu mungkir kepadaku. Pada zaman sekarang ini, disebabkan zahirnya aku di dalam negeri Madinah, tiada seorang pun daripada aulia Allah yang sangat zahir pada masa ini dalam negeri Madinatul Rasul sallallahu alaihi wasallam sebagaimana kezahiranku jika aku keluar dari negeri Madinatul Rasul ini. Niscaya banyaklah orang Madinah tidak mendapatkan bimbingan yang benar. Artinya kehadiran beliau membawa rahmat bagi orang-orang Madinah yang kafir masuk Islam, yang maksiat bertobat, yang sesat mendapatkan jalan yang benar. Sebagaimana beliau menyatakan, aku dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai rahmat bagi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada zaman sekarang hingga kepada orang kafir sekalipun. Alhamdulillah, tiada dijadikannya aku sebagai bala bagi mereka itu. Di antara wasiat-wasiat beliau, Zainul zahira wal batinah bikulli ilmin zahirin wa batinin. Hiasilah olehmu akan anggota yang zahir itu dengan ilmu syariat yang zahir, dan hiasilah olehmu akan anggota yang batin dengan syariat yang batin. Ilmu syariat zahir ialah ilmu fikih, usuluddin. Ilmu syariat yang batin ialah ilmu tasawuf, tauhid atau hakikat. Ilmu syariat zahir untuk kesempurnaan atau diterimanya ibadah zahir seperti sembahyang, puasa, zakat, haji dan lain-lainnya. Ilmu syariat batin untuk menjaga hati dari sifat-sifat yang busuk atau sifat-sifat yang tercela seperti takabur, ujub, riya dan yang lain-lainnya, dan menggantikan dengan sifat-sifat yang mulia seperti tawadhu, ikhlas dan lain-lainnya. Dan untuk menjaga atau mengabadikan pahala ibadah zahir, hendaklah kalian selalu takut kepada Allah Subhanahu wa taala dan melazimkan atas mendirikan tiang iman dan Islam. Mendirikan tiang iman ialah iman dengan Allah, iman dengan semua malaikat, iman dengan semua kitab-kitabnya, iman dengan semua rasul-rasulnya, iman dengan hari kiamat, dan iman dengan qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala. Kemudian lagi mendirikan tiang Islam ialah mengerjakan rukun-rukun Islam, syahadah, salat 5 waktu, puasa bulan Ramadan, menunaikan zakat dan berhaji bagi yang puasa. Barang siapa mengamalkan atau membaca Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammadin, Allahumma arham ummata sayyidina Muhammadin, Allahumma astur ummata sayyidina Muhammadin, Allahumma dur ummata sayyidina Muhammadin sebanyak 4 kali berturut-turut sesudah sembahyang subuh, niscaya dia masuk jumlah martabat fadilat wali kutub. Maksudnya mendapatkan fadilat yang sangat besar. Dan beliau mengatakan, tidaklah naik pangkatku ini kepada Allah Subhanahu wa taala melainkan sebab membaca doa tersebut.
4 kali berturut-turut sesudah sembahyang subuh dengan tiada disalangi dengan perkataan dunia. Kemudian di antara keramat beliau dihabarkan oleh seorang laki-laki yang salih, lagi zuhud, Maulana Syekh Idris At-Taqali. Ketika aku hendak berlayar dari negeri Swiss untuk pergi menunaikan ibadah haji ke Baitullahil Haram dan berziarah ke kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan melalui laut, tiba-tiba kapalku terdampar di atas karang dan kapalku itu hampir pecah. Kemudian menyarulah aku atau memanggillah aku dengan seruan, dengan panggilan yang ya Saman, ya Saman, ya Saman. Maka berkat beliau turunlah kapalku dari atas karang itu. Kemudian aku mengucap Alhamdulillah, artinya segala puji bagi Allah. Pada waktu kejadian itu tidak seorang pun yang mengetahui setelah aku sampai ke negeri Madinah meniti Rasul dan tinggal di sana beberapa lama dan juga duduk di majlis beliau. Kemudian ketika aku hendak ke Makkahul Musyarrafah untuk menunaikan ibadah haji dan umrah, aku datangi, aku ziarahi atau menghadap kepada beliau. Lalu aku habarkan kepada beliau, wahai Tuan Syekh, di negeri kami ada seorang raja yang sangat zalim dan suka mengambil harta rakyat atau orang lain dengan cara paksa. Apa saja daripada nama-nama Allah yang dapat menolakkan dari kezaliman raja itu. Lalu beliau menjawab, sebutlah namaku atau panggillah namaku 3 kali. Maka aku ulangi pertanyaan itu 3 kali, namun jawaban beliau seperti sebelumnya itu atau yang pertama. Nah, lalu beliau mengatakan kepadaku, apakah engkau lupa ketika kapalmu terdampar di atas karang, kemudian kamu menyebut namaku 3 kali? Maka Allah selamatkan kapalmu dari kepecahan dan engkau sampai ke tujuan. Kemudian tersungkurlah aku di hadapan beliau dan aku cium kedua telapak kaki serta aku berkata, wahai Tuan Syekh, cukuplah pengajaran Tuan Syekh kepada hamba. Nah, setelah aku pergi ke Makkahul Musyarrafah untuk melaksanakan ibadah haji dan umrah, dan setelah selesai melaksanakan ibadah haji dan umrah, dan aku pulang ke kampung halamanku atau ke negeriku, maka apabila datang suatu kejadian dari raja, aku sebutlah nama beliau dengan perlahan-lahan 3 kali. Maka dengan berkat rahmat beliau terlepaslah aku dari kejahatan raja tersebut. Beliau berpulang rahmatullah pada hari Rabu 2 Zulhijjah Al-Mubarakah tahun 1189, dimakamkan di Baqi' berhampiran dengan kubur istri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, sampai sini dulu. Wallahu a'lam bishawab. Wa ilaihi raji'un. Semoga kita dapat berkah, amin ya, dan rahmat dari Allah, amin, dan semoga hajat-hajat kita dikabulkan, amin ya Allah, dan wasilah dan kedudukan beliau dan amin, para wali-wali yang lainnya, amin. Dan dengan berkat dan bakat Sayyidil Auliya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bisiril Fatihah.